Hopi satisfakshon nos ta awe na Fatima College. Manera bo mes ta bisa bèrdat e trabou ta kanando su kurso. Fatima College lo bai habri e aña eskolar ful asfaltá. Nos por mira ku ya kaba e trabou a wòrdu hasí na Pies de Tiende, awor ki Fatima College. Mi a kaba di kombersá tambe ku Jacinta Kleuterschool ke men nos skolnan den Dakota ta wòrdu mehorá e kalidat di e speelplaats a hay un kapa nobo kompletamente nobo. E muchanan por hasi uso di e speelplaats na un mihor manera, hasi deporte sin trompeká, ku ménos peliger, etc. Mi ke yama un danki spesial na tur e stakeholdersnan, pero primeramente na tur e dosentenan ku di Fatima College i tambe di Pius Pius Tienderschool, e kabesantenan di e skolnan aki ku a bin ta esforsando nan mes pa añasnan kaba buskando sponsor, buskando ayudo di stakeholdersnan, Kompanianan privá, tur di nan ku a koperá i tambe dunando danki naturalmente na Minister Presidente Evelyn Wever Croes ku tambe perkurá pa e gesto aki pa e skol aki por wòrdu kumplí unda ku Fatima College sigur pa aña 2021, 2022 ta habri aña eskolar ku un speelplaats kompletamente asfaltá unda ku e muchanan por disfrutá di esaki na un bon manera. Esaki bo por bisa ta un parti di dje pasobra bo sa ku skol ta muchu mas ku esaki. Nos kier hasi petishon dje wor kaba na e próksimo Minister di Enseñansa pa tambe perkurá p'e dos skolnan aki en espesial den e bario dushi di Dakota aki pa nan tambe por haya e progreso den inovashon. Manera bo sa tin diferente skol na Aruba ya kaba ta usando bòrchinan digital, e digibord manera ta wòrdu yamá, unda ku nos tambe kier hasi petishon dje wor kaba na Minister di Enseñansa próksimo ku lo por perkurá p'e skolnan aki tambe por yega na e nivelnan di inovashon. Nos ta kere ku inovashon usando teknologia ta parti di e futuro, ta parti ku nos muchanan ya kaba ta kustumbrá kuné, bo ta wak nan riba tablets, bo ta wak nan riba e iPads, nan ta hasi uso di esaki i pa inkulká esaki den e skolnan pa nan por avansá den e mundu teknológiko aki. Nos petishon sigur ta pa streven pa e aña eskolar akinan o esun siguiente nos por logra e bòrchinan digital pa e skolnan akinan i mi ta kere pa e skolnan di kleuter naturalmente bo tin ku perkurá pa e restonan di vèldnan haya desaroyo tambe, e resto di speelplaats tambe haya su asfalt manera ku mi a kaba di kombersá ku jefrou. Dus tin kosnan ku ta den pipeline ku nos ta bringando pa nan i ku nos ke logra pa asina nos por mira nos muchanan di bario sigui bai dilanti, sigui avansá i sigui ta den un un skol unda ku nan tin ánimo pa studia. Finalmente mi ke gradisí tur e dosentenan pa nan pasenshi, gradisí tur e mayornan pa nan pasenshi i mi ke felisitá di awor kaba na tur e studiantenan di ambos skolnan òf di tur tres skol pa e aña eskolar nobo ku ta bai habri pa nan por gosa esaki a lo máksimo, pero mas ku tur kos hasi nan bèst pa nan por logra nan estudio i pa asina ei nan por tin un futuro briante.